Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksotaia angni gitalgipa video-ona. Dakemenga da·alde anga ga·sugipa video-ko na·simangna ra·bataienga, na·simang nikangna gita niangna gita man·gen. Uan sal robat a·gitokni coming soon video ong·a, na·simang video-ko skip ka·gija niangbo. Aro saobarang angni channel-ni gital ong·e re·bagenchim ong·ode, dakchake comment ka·e donangbo. Aroba na·simang ia coming soon video-ni full-ko niksona man·a gita anga ia ka·mao link-ko description-o on·ataha, na·simang uchi napangemenga full video-ko niksona man·a gita dakchake donibo. Aro ganchirangko sikdepe donangbomo, dakemenga an·ching agre petpet damgija hai. Ga·sugipa video-ko an·ching niangnajokmo, hai niangbo. Bale bale singer. Butem makiro pichat kuna. Sam ra·botam, umia badam, pala sarang ra·joko uan ong·aigen kam. 5700-ni ronggalani kam, 1700-ni mankamani kam. Nomer man·aniko ra·a nangama, donga ango man·aigen ba gimikan. Rai, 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 sai, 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 sai. Agan bosa bisi dongode. Sumai dongja angna cha·rake. Bika sa·dikengama, male cha·e donangna dongba.